Uummannap eqqaani, Upernaviup eqqaani Qeqertarsuullu Tunuani qalerallit suli milliartorlutillu ikiliartorput. Taamaattumik pisassiissutinut innersuussutit 2019-imut ikilisinneqarput. Altså, man skal have fangsterne ned, så vi kan Tassa qalerallit alleqqissappata amerlaneruleqqissappatalu pisat annikillisariaqarput. Pingasunngornermi Qanorooq Qaqortumi imaalinerani natsersuassaaleqineq pillugu ilaatigut aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatta avannaani sinerissap qanittuini qaleraleqarfinni tamani qaleraleqassuseq kinguariartoq Pinngortitaleriffiup ippassaq saqqummiuppaa. Taamaattumillu sumiiffinni arlalinni qaleralittassatut innersuussutigineqartut annikillisinneqarput. Qaleralinniarfinni ukunani ima pisassiissuteqartoqarnissaa Atlantikup avannaata kitaani aalisarneq pillugu suleqatigiiffiup NAFFP-up ilisimatuussutsikkut siunnersuisuisa innersuussutaat Pinngortitaleriffimmit saqqummiunneqarput. Sinerissap qanittuani qaleralinniarfinni ukunani 2019-imi qaleralittassatut innersuussutigineqartut takusinnaavagut. Qaqortumik kisitsisitallit 2017-imut innersuussutaasimasut. Innersuussutit appariaateqartut takusinnaavarput Qeqertarsuup Tunuani 20 procentinik ikilisinneqartut, Uummannami 10 procentinik Upernavimmilu 15 procentinik ikilisinneqarlutik. Qaleralinnik pisassanut innersuussutit ikilisinneqarneri qaleralinniarnerup annertuallaarneranik pisassiissutillu tamakkerlugit pisarineqartannginneranik tunngaveqartoq Pinngortitaleriffimmi biologip Helle Siegstadip nassuiaatigaa. Ja, specielt oppe i det nordlige jo. Ja, hos os også blev fyldt op på kort tid. Ja. Atlantikup avannaata kitaani aalisarneq pillugu suleqatigiiffimmi NAFFP-imit innersuussutit malillugit Pinngortitaleriffimmit qaleralittassanut pisassiisoqarnissaanut Naalakkersuisunut ukiut tamaasa siunnersuisoqartarpoq. Aappaagumullu innersuussutit ikinnerupput. Altså, rådgivningen for både Diskobugt og Uummannaq og Upernavik er Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu siunnersuutigineqartut siusinnerusumiit annikinnerupput. Qeqertarsuullu Tunuani paasissutissarpassuarnik peqarpugut, kilisaatinit misissuinerniit aammalu aalisartunit paasissutissanik imaqartunik. Tassanilu appariaateqarnerit oqaatigereerikkatsitut takusinnaavagut. Misissuinerillu qaleralinniarnerup annertuallaarnera ersersippaa. Det er alt sammen tegn på, at fisken bliver fisket hårdt. Qalerallit aalisarneqarpallaarnerat annertunerpaamillu iluanaarutigineqarnissaanut aalisarneqarpallaarlutik. Taamaakkaluartoq ilisimatuut misissuinerisa kinguneranik innersuussutaasut qaleralinniarfinni pingasuni taaneqareersuni Naalakkersuisunit pisassiissutigineqartartut ukiut tamaasa 3000 tonsit missaannik annertunerusarput. Ilisimatuunillu innersuussutaasut sinnerlugit pisaqartoqartarluni. Piujuartitsinissarlu eqqarsaatigalugu ilisimatuut siunnersuinertik malillugu iliuuseqartoqartariaqarsoraat. Altså, man skal have fangsterne ned, så vi kan Tassa qalerallit alleqqissappata amerlaneruleqqissappatalu pisat annikillisariaqarput. Nunatta kitaata Tunullu imartaasa avataanni qaleraleqassutsit siuariaateqarsimammata taakkunani qaleralittarineqarsinnaasut NAFFP-imit innersuussutaasut qaffanneqarput. Kiinap nunatsinni mittarfiliortiternissanut aningaasaliisinnaanera danskit naalakkersuisuisa ernummatigigaluaraat Kiinamiut danskit suliffeqarfinnut aningaasaliinissaat anguniarlugu aningaasat millionilikkaat Danmarkip atortarpai. Tamanna Aleqa Hammondip danskit nunanut allanut tunngasunut ministerianut apeqquteqarnerani paasinarsivoq. Nunanummi allanut ministereqarfiup Kiinami immikkoortortaata Invest in Denmarkip sulisunut arfineq-pingasuusunut aningaasartuutit katillugit 5,2 millioner koruunit 2017-imi atorsimavai. Kiinamiut nunatsinnut aningaasaliinissaannik ernummateqarlunilu Danmarkip danskit suliffeqarfinnut aningaasaliisitsiniarluni ilungersuuteqarnera naapertuutinngitsoq Aleqa Hammondip maajimi isornartorsiuinermini oqaatigaa. Kiinamut tunngatillugu taamatut immikkoortitsineq uagutsinnut iluaqutaanngilaq. Danmarkip Kalaallit Nunaanni suliarinnittussarsiuussinissamut akuliunnera akuerisinnaanngilara, Hammond oqarpoq. Sorlak højskolertussanik amigaateqarpoq. Tamannalu peqqutigalugu aasaq manna højskolertussat allatulaaq qammarniarneqarput. Sorlak. Qamaniittarput. Qamani sulisartut højskoliani inuusuttunut 14-iniit 17-inik ukiulinnut juulip qulingiluaani 20-anut højskolertitsissaaq. Annerpaamik 20-ussapput, 20 tungaanut nalilernikuuarput. Taamaammat tassa suli periarfissaqalaarpoq. Inissanillu 20-usuni qulit suli inissaqarput. Taamaattumik ukioq manna allaanerusumik iliuuseqarput. Siullermik imaat nalunaarutigeqqaaratsigu akeqartussatut inissinnikuugaluarami, akeqartaraluarami. Taava Sorlaat siulersuisui isumasiulaariarlugu aaqqinnikuuarput. Taannartaa piiginnarallarniarlugu ukioq manna. Sorlak inuusuttunut aasaanerani ukiut tamaasa højskolertitsigaangat qulequttamik aalajangersimasumik sammisaqartinneqartarput. Pissarsiarisussaassavaat inuunerup ingerlariaasissaa inuusuttut uku ilaa inersimasumut ikaarsaarnermi. Taava musikkertarfik alakkalaassuarput aamma. Ajornartorsiutaasinnaasut assigiinngitsut tamakkua qarilerneqartarput. Højskolertarnerullu soqutigineqarunnaariartornera maluginniarneqarpoq. Siornatigut tassa nalunaartoqartarnikorujussuuvoq aamma imaassinnaagami pissutsit ilaa allanngoriartorneri tunngavioqataasinnaasutut isigivarput. Kisianni ajunngilaq maannakkumut quliupput suli nalunaarsinnaapput aamma sianillattaapput. Ataaseq. Nalunaartoqarluarnissaanillu isumalluarpoq. Ilaanarujussuaq isumalluarpunga aamma qularunnaavippunga. Sorlaap højskolertitsineranut peqataarusukkaanni kingusinnerpaamik tallimanngorpat juunip 29-ani qinnuteqartoqarsinnaavoq, uungalu qinnuteqartoqarsinnaavoq, allagaq aajusaq sorlak.gl imaluunniit 56 23 10-mut sianertoqarsinnaalluni, tassa 56 23 10. Kujataani sikorsuit nassatarisarpaat natsersuit. Upernaaq mannali sikorsuit takkutereernerisa kingorna tammaaramik takkuteqqinnginneri Qaqortumi kalaaliminerniarfimmi atuisuusut natsersuarnik mamarisaqartut ilagaat. Natsersuit soorlu imaattut. 93 kroner. Qamani kalaaliminerniarfimmi amigaataapput. Kalaaliminerniarfimmilu atuisuusoq natsersuarnik maqaasisaqarpoq. Taanna natsersuit neqit tamarmik ukioq manna soqaavinnginnamik. Immaqa kingullermik februarimi neqiterpugut aatsaatus. Kisianni natsersuagunnaqaaq. Pulaarfiga. Kalaaliminerniarfimmullu isertarnini akuttortippaa. Taava akuttortipparluunniit tamaangertarneq aalajangerpiaannavikkami. Taakkua. Missinnissimavissatut. Akisinermik. Natsersuillumi kalaaliminerniarfimmi atuisut apeqqutigillattaaginnalersimavaat. Apeqqutigineqallattaaraluarpoq kisianni natsersuaqqanngilaq. Taava sikorsuaq immaqa taanna peqqutaasimassaaq. Maani atuisut apeqqutigisarpaat natsersuaqqanngitsoq manna. Aa, tassami. Apuuttoqarneq ajortoq maanga. Tassa maqaasivaat. Saarilli. Allanilli takussaasoqarneruvoq. Aalisagaanerupput. Maani ingerlannguatsiarpaa aalisagaanerusoq. Natsersuarmillu mamarisallip qavani Nanortalimmi pisaqallattaasut tusaamavai. Tamanna isumalluarnermik pilersitsivoq. Sikorsuaqqanngikkaluarluni kipparsimaffimmiikkaangama nunakkut aamma piniarsinnaasara. Aamma avalallit. Avallernut tassami avalallit piniarsinnaasara. Orsussaaleqinissanilu ernumassutiginngilaa. Qavanngaanniit ima tamaanga orsuerniartarpoq naammattikkaangamik. Ukiumut pissartik naammattikkaangamik maanga orsuernerteqartarpoq. Atagulu natsersuaqalersimassappat sila aqagu natsersuarniarfissaqqissanersoq Qanoruup naannginnerani takulaariartigu. Qaanaamiit Aasiaat tikillugu seqinnilertarsinnaassaaq Qeqertarsuulli nalaani nuiallunilu Kangisimmi, Kujasi Kangisimmillu anorsaриnnguuttartumik suffarissaaq sumiiffik ilaanni natsimaninnguuttarsinnaalluni. Sulilu sakkortunerusumik anoraasuartarsinnaassalluni. Sumiiffittaaq ilaanni putsertarsinnaassaaq, marluk qulillu akornanni kiassaaq, Qeqertarsuarmi aqqaneq marluk 15-illu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq ullullu ingerlanerani siallinngikkuni masannartuliortarsinnaassalluni. Ullaap tungaanili seqinnilertarsinnaassaaq pingaartumik avannaata tungaani. Putsilertarnissaa aamma ilimasaarutigineqarpoq, ataatsip arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni sineriammiunerusoq siallilertarsinnaalluni, kangisimmik avannaq kangisimmillu natsimaasarninnguuttartumik suffarissaaq. Avannaata tungaani natsimaninnguussinnaasassaaq sakkortunerusumillu anoraasuartarluni. Sumiiffiit ilaanni putsilertarsinnaassaaq pingasut aqqaneq marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Sinerissap qanitaani nillernerussalluni. Tasiilami nuianerussaaq seqinnilertarsinnaallunilu kangisimmik avannaq kangisimmillu anorsarinnguuttartumik suffarissaaq, natsimanertut anorersuannguuttartutut sakkortutigisumik anoraasuartarsinnaalluni. Marluk arfineq marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissangatinneqarpoq, ullulli ingerlanerani nuisseriartulissalluni putsilertarsinnaassallunilu. Pingasut arfineq pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaagassigit. Unnussiorluarisi.